Sanibonani, this is Udumi Motsoeneng, known as Gogo Skhotheni. I'm officially making this video to announce that I am no longer a traditional healer. I am no longer a Sangoma. I am no longer practicing as a Sangoma. I'm no longer doing consultations. I am no longer giving out isidliso. Yo. I'm no longer giving out imbiza, yonke nje lento. I'm no longer doing it. However, I'll forever acknowledge and respect my ancestors, and I'll forever believe in my ancestors. And I am a child of God. Yes, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. I'm very much happy. I wish I could sing. I wish I could do so much. But yeah, my heart is full. Wangethula umthwalo owawungisinda. Wangethula umthwalo ngomthandazo wami. Uvalo lwami lwaphela, lwavusa umoya wami. Langethula umthwalo, wangishiya ngequlo. I hope the song says it all. Mwah. Ngithanda. Mwah, mwah. Madoda, Bumi, Jace Colicious. Hawu, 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 awashiya kanjalo. Nxa siyakuthanda nathi. Abe sidliso sisayositholaphi Nkosi yami. Hayi, ungayenzi. Unako Ungayenzi ukuthula. lapho. Thula nyanga mthakathi, awuthule. Awuthule baba, uzozabaleka. Uma nikhuluma nina ngiyathula, ngiyanihlonipha. Vele if beni-understanda le gama elithi cult, benyeke nilwe, nilwelani? Angihambanga ney'khwama zenu esigodlweni. Ukuyeka kwami ukuba inyanga ayivali iy'ndumba zenu. Iy'ndumba zenu zisayivuliwe. Qhubekani nithule nisebenze. Angisho ninawo amandla okusebenza. Sebenzani phela, beningamanga ngami. Angisiyi-president yezangoma mina. Mina i-decision yami le. Ukuthi ngiyekile ukuba isangoma akuhambi nalutho yenu. Nalutho, nalutho. Ngiyamazi uKhehlelezi kakhulu futhi. Uyayishaya into yakhe, uyayenza. Nami la ngiqakeke khona bengimfonela, ngiyawazi amandla akhe. Angeke ngize ngikhulume la bese ngiyamgceka ngoba mina ngingasafuni lento. Angina direction yokugceka omunye umuntu. Manje Skhotheni Ngiyeke le. wayithatha.